जों tabu arom lai thanglai tongo tai nai tongdi ang nongno direct roma jaga phunui chinai nai tongnai channel ko tangni subscribe tai bell notification on khaina tapong जों tabu aja jal sobai kya manike tabu arom lai nai tongo जों jal thumsa khailai tongo tai जों o jaga nok kaisa chalai ni arom lai mani tabu जों aja jal thumsa khai tonglaio tai ang channel katal hingke subscribe khai tai bell notification on khaina di ang katal video upload khai ke no sogina ni bagui notification tai ang video no sajak like khai di tai sajak ba dislike pun khai di tabo subscribe khai di like to nung khai pun khai nung khai ko khai tongdi tab subscribe simpun kaisa khaina di tai bell notification on khaina di ang katal upload khai ke no sogina ni bagui nai tongdi ang video no sayakare sing tabo rong lai sinai jal thumjak khai tonglaio kayengo tai abo romai khe swnamte song duita tinta tamlaini maichalai tabuk se sara batra tamui tongkha tai aro kwbangma tongo kaka songrok bwkarajak songrok ano je sini tongnaikha ba comment khai sadi dara nungmo oro tongmula sa hinui ang omo video chaikha manikhe ani logisong video sakmansi angkha rom no jaga o ko tai nai tongdi choikari bwswng mankha nai tongdi finally sing jal ni rom khe ta balting dai tukha yang hapung saka o tai sing tamo no thang sinai obono abo tum sang silver tongo no goida mirkada obo tongo ani subscriber rok subscribe khaina di tai ang video no share khai di tai like khai di comment khai di bell notification on khaina